นะครับอาจารย์ครับเห็นครับโอเคครับก็เคสแรกนะครับของเราวันนี้นะครับก็เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ59ปีนะครับไปพรีเซนต์ที่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดนะครับมาด้วยอาการแน่นหน้าอก11ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลนะครับ acute chest pain นะครับ palpitation นะครับแล้วก็ตอนนั้นทานยาอะไรไม่ดีขึ้นโรคประจำตัวเนี่ยมีเบาหวานครับความดันสูงแล้วก็ไขมันสูงก็ตอนที่มาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยblood pressure ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่129นะครับแต่ heart rate เร็วนะครับ110หายใจเร็วนะครับไทคิปเนี่ยcardiovascular system เนี่ยก็ normal S1 S2 นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฟังได้ murmur นะครับเป็น systolic murmur grade 4ที่ left lower parasternal border นะครับแล้วก็หายใจเนี่ยฟังได้ fine crepitation both lung นะครับอย่างอื่นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับณตอนนั้นเนี่ยที่ ER เนี่ยทำ EKG ตอนนั้นเนี่ยพบว่ามี ST elevation B2 B5 นะครับเพราะว่าได้ให้การวินิจฉัยช่วงแรกเป็น acute STEMI นะครับแล้วก็ช่วงที่ระหว่างที่ ER เนี่ยคนไข้ก็เริ่มเหนื่อยขึ้นนะครับแล้วก็เริ่ม hypoxemia นะครับตอนนั้นเขาก็เลยใส่ทิวแล้วก็on ventilation support แต่ว่า BP ยังดีอยู่ทุกอย่างยังโอเคแล้วเขาก็เอาคนไข้ไปทำ emergency CAT นะครับอันนี้เป็นรูปของ CAG นะครับก็จะเห็นว่ามีtotal occlusion ของ LAD นะครับบริเวณ proximal segment นะครับก็ตันเลยนะครับส่วนเส้นอื่นปกติทั้งหมดนะครับผมเลือกมาวิวเดียวนะครับแล้วก็ตอนนั้นทาง cardiologist ที่โรงพยาบาลก็ทำECI นะครับสำเร็จนะครับที่ LAD นะครับแต่ตอนนั้นทีมี่โฟลยังประมาณ 1-2 อยู่นะครับหลังจากที่เปิดเส้นได้นะก็ตอนนั้นเขาได้ทำเอ็กโคด้วยนะครับก็เอ็กโคเนี่ย EF นั้น 30% นะครับแล้วก็มีอะไคเนเซียที่ anterior wall และ anteroseptal wall นะครับแล้วก็ตรวจพบว่ามี VSD นะครับ4มิลนะครับบริเวณ apical area นะครับ in left to right shunt นะครับวาล์วอื่นๆดูปกติทั้งหมดก็ติดต่อรีเฟอร์มาที่ธรรมศาสตร์นะครับตอนนั้นผมก็รับรีเฟอร์มานะครับพอมาถึงที่ธรรมศาสตร์เนี่ยตอนดึกเลยนะครับก็ทุกอย่างยังดูค่อนข้าง stable นะ BP ประมาณ100นะครับ heart rate เร็วนิดๆนะครับหายใจดีแล้วตอนนี้ ventilator support เนี่ย set ดีเลยนะครับไม่ได้มี inotrope support ใดๆนะครับแลบเบื้องต้นเนี่ยทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะนั้นก็แต่เรา repeat echo อีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นรูป echo จริงๆนะครับก็ดู VSD ดูใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับที่ธรรมศาสตร์เนี่ยกลายเป็น 5.6 มิลนะครับก็จะเห็นบริเวณนี้นะฮะที่มีflow cross septum นะครับอันนี้เป็นภาพซูมนะครับก็จะเห็นว่ามี flow cross septum นะครับก็วัด EF ตอนนั้นได้ 50% นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นวินิจฉัยก็คือเป็น single vessel disease นะครับทำ PCI เรียบร้อยที่ LAD นะครับแล้วก็มี ventricular septal rupture นะครับเพราะนั้นก็มาถึงคำถามแรกนะครับรบกวนช่วยกันโหวตนะครับว่าแพลนเราจะทำยังไงกับคนไข้ดีนะครับก็มีให้เลือก5 choice นะครับก็คือผ่าเลยนะครับ set OR emergency surgery นะครับหรือว่าข้อที่2คือ supportive ไปก่อนเพราะคนไข้ดูดีนะครับแล้วก็ delay ไปก่อนนะครับจนกว่าจะไม่ไหวนะครับอันที่3คือขอ add ABP ไปเลยได้ไหมนะครับแล้วก็ delay surgery นะครับหรือว่า add mechanical support ไปเลยนะครับแล้วก็รอหรือว่าปรึกษาเมดดูที่ว่าทำ percutaneous device closure ในคนไข้ที่เป็น VSD แบบนี้นะครับก็ขอเปิดให้ช่วยโหวตกันหน่อยนะครับเริ่มมาแล้วนะครับก็มีตอนนี้ก็ดูข้อ C น่าจะเยอะที่สุดนะครับใส่บอลลูนแล้วก็ delay surgery นะครับมีคนเปิดเลยสัก 2% นะ1คนนะครับมีเอ็กโมด้วยครับมี ECMO ด้วยครับ1คนครับช่วยดูได้ไหมว่าใครอยากรู้พอจะไปเช็คได้ไหมผมว่าคงไม่ใช่เดน5อาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีว่ามัน crash เร็วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคำตอบว่าเราจะดีเลย์นะครับเพียงแต่ว่าจะดีเลย์แบบตอนนี้ไปก่อนหรือว่าจะ add ABP ในการดีเลย์นะครับไม่ทราบว่าอาจารย์มีความเห็นอะไรไหมครับคนไข้ stable ทุกอย่างใช่ไหมครับครับค่อนข้าง stable เลยครับมีแต่ heart rate ค่อนข้างเร็วนิดๆนะอาจารย์อย่างอื่นค่อนข้างดูดีครับ
คือจริงๆปกติเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ในmechanical support อื่นนะผมว่าก็เผื่อคนไข้ยังดูดีแต่ว่าเอ่อมันการใส่ก็เป็นการลด LVEDP นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่ายังไงก็ตามคนไข้เนี้ยสุดท้ายก็คงต้องการ surgery ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสายที่จะใส่หรือไม่ใส่นี่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันคัดตายตัวนะครับคนไข้คนนี้ on the IABP อยู่แล้วไม่ใช่เหรออ๋อยังครับอาจารย์ครับตอนนี้แค่ใส่ทิวไปเฉยครับอาจารย์ผมนึกว่าก็ใส่บอลลูนมาแล้วอ๋อยังครับตอนนั้นที่นู่นเขาเห็นว่า stable เขาก็เลยรีบเปิดก่อนเปิดออกมา Dr. Ninami are you still listen Dr. Arai is here too is both of you have any idea about the patient with post-infarct VSD very stable but on the ventilator right ใช่ครับ yes on the ventilator would you wait for surgery or you just wait alone or would you put IABP Hello, Brian. Can you hear me? Yes. In Japan, we doesn't matter patient is stable or not. We just do the emergency surgery. That's the way in my country. Of course, after the cath lab, we identify the single vessel, double vessel, triple vessel, and we insert the IABP and right away to the surgeon, the operator theater to do the emergency surgery. That we do. You never wait. No. Yes, definitely true. We used to wait. Definitely true. What? I mean, that's depend on the institution. But when I was in Saitama, we've done like 70, 80 cases, but all of them were emergency cases. So we used to wait, but then always what happened is the MOF. So we should not wait. And nowadays, the surgical result is really good. The mortality is like less than 5%. That's what we do. What about you? All right, Dr. Arai? Yeah, definitely true. Just as Dr. Ninami said, it's a routine surgical option in Japan. Whether it is stable or unstable, we'll put on the patient on IBP. In some cases, we put on ECMO also. Actually, we're going to make an emergency operation right after that event. Okay. ขอเชิญอาจารย์บุรวัฒน์ต่อครับครับผมก็ตอนนั้นที่ธรรมศาสตร์นะครับก็ผมเห็นคนไข้อยู่ค่อนข้างดีนะครับก็ลองแอดมิดมาแล้วก็ลองรอดูนะครับตอนนี้ไม่ได้จะใส่บอลลูนแล้วแต่ก็เห็นยังดูดีก็เลยรออยู่ประมาณ1วันนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวส่วนใหญ่ถ้าเขาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเดอร์เรทก็คิดว่าจะใส่บอลลูนทันทีนะครับก็จริงๆดูเหมือนดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยคือเขามี AF นะครับพอมี AF ก็ทุกอย่าง crash เลยครับพอ AF ปุ๊บเนี่ย BP ก็ลงนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจรีบใส่ BP นะครับแล้วก็ treat AF นะครับพอถีบปุ๊บทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ heart rate เริ่มกลับมาดีละทุกอย่าง stable ตอนนั้นใส่สวอนในเต็มที่ละก็สวอนออกมาก็ตัวเลขค่อนข้างโอเคนะครับ CI ได้ 2.8 แต่ว่า lab เนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้วจากการที่เขา BP ดรอปได้ไปในช่วงเช้านะครับก็แลคเตทเริ่มขึ้นชัดเจนเป็น 4.5 นะครับก็มาถึงคำถามที่2นะครับจะเอาไงดีถามนิดนึงก่อนได้ไหมครับว่าในสวานแกนเนี่ยเราจะ DI ไอ้คาร์ดิแอคเอาท์พุตได้ไหมเพราะว่ามันจะมี left to right ชั้นเพราะฉะนั้นด้านขวาเนี่ยมันน่าจะได้เยอะกว่าใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์ครับต่อไปเลยครับก็มาถึงแพลนนะครับมาถึงตอนนี้เราจะลุยเลยไหมครับผ่าเลยหรือว่าในใส่บอลลูนแล้วก็ดูเหมือนจะดีจะรอดูต่อไปก่อนหรือว่าใส่เอ็กโมนะครับหรือว่าเลือก percutaneous device นะครับก็ B ด็อกนะBบอยครับโอเคเรียบร้อยครับอาจารย์
So after the audience listen to Dr. Arai Udinami, now the answer changed. โอเคพอได้ไอเดีย ครับก็ดูใกล้เคียงกัน A กับ B นะครับก็คงเป็นคำตอบก็คงคล้ายๆกันนะครับณตอนนั้นเนี่ยที่ธรรมศาสตร์ผมก็มีประสบการณ์ที่ว่ารอแล้วก็ crash จริงๆก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดเหมือนคราวที่แล้วที่ว่าพอ crash เนี่ยบางทีมันไม่ทันจริงๆที่เราจะเอาเข้าไปแล้วเข้าไปก็ multi organ failure อันนั้นผมให้ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยพอ on balloon ถึงแม้ว่าดู stable เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่ set OR วันรุ่งขึ้นเลยก็คิดว่าคนไข้ยังค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็อายุไม่เยอะแล้วก็ดูค่อนข้างฟิตอยู่ก่อนที่จะมีปัญหาเนี่ยค่อนข้างฟิตอยู่เพราะนั้นคิดว่าน่าจะไหวนะครับก็เลยตอนนั้นผมก็เซตORเลยนะครับก็มาถึงคำถามที่3นะครับว่าถ้าเราผ่าตัดให้ได้เป็น infarct VSD เนี่ยเรามีเทคนิคใช้อะไรกันนะครับในปัจจุบันก็จริงๆมันมีหลายวิธีมากนะครับผมพยายามจะสรุปมาเป็นกลุ่มๆก็คือกลุ่มที่เป็นdirect patch closure นะครับก็คือปิดธรรมดานะครับจะเป็น single patch จะเป็น double patch นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้เทคนิคที่เป็น infrared exclusion นะครับว่าจะเป็น single หรือ double หรือว่ามีเทคนิคอื่นๆที่พิสดารกว่านี้ก็ได้นะครับไม่มีใคร single patch เอามีหนึ่งโมโกเอ ท่านต่อไป A นะครับได้ครับ direct ข้อ C ข้อ B ผมบวชไม่ได้ infarct exclusion single patch มันทำได้ทั้งสองอันอัน A กับอัน C โอเคไหมครับ การมีใครเสริมไหมครับหรือว่าให้ผม ให้อาจารย์โจ้สักหน่อยไหม ครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับไอ้ pathological finding นะครับว่าขอบมันเป็นยังไงแล้วอีกฝั่งมันมี extension ขนาดไหนว่าแล้วขึ้นอยู่กับ location ด้วยตำแหน่งเป็นยังไงส่วนใหญ่ถ้าอยู่ใกล้ๆตรง apical เนี่ยมักจะถ้าเนื้อดีปิดได้ง่ายกว่าก็อาจจะใช้เป็น direct patch closure ได้นะครับแล้วก็ถ้าเนื้อเย็บได้ดีแต่ถ้าหากว่ามันมี intensive มากเนื้อทิชชูมันเปื่อยมันไม่ค่อยดีเราจะต้องใช้ข้อ4กับข้อดีครับนี้ข้อ4กับข้อดีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็ข้อดีถูกว่ามันจะได้resultที่ดีกว่านะครับถ้าตามมาในข้อในรายที่มี intensive function นะครับถ้าในระยะยาวโอกาสเกิด residual VSD ก็จะน้อยกว่านะครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นครับลองฟังคุณหมอดูว่าเป็นยังไงครับผม About Dr. Hiroshi, Dr. Ninami, and Dr. Arai, do you have a preferred technique? Dr. Ninami first. Yeah. I haven't done this procedure for more than 5-6 years. So because always this is a emergency case. So I just ask my young colleagues. When I did this way, probably I did like 30-40 cases, but I prefer to use it's called a Kometa-David procedure, which is probably C, infarct exclusion single patch, which is quite simple, using the big bovine pericardial patch and the continuous suture. But the problem is the residual shunt afterwards. But it's very simple procedure, so I still like this procedure. But nowadays, young guys use a direct patch closure with the double patch. That's I think it's most popular, and they try not to open nowadays on the left side. They open the right side. I'm talking about the anterior infarction, okay? And then from the right side, the right ventricle incision, and close the hole through the right side to close the using the two patch. That's I think the most popular way in Japan now. But probably Professor Arai knows more.
Any comment, Dr. Varan? Hiro, Yes, can you this is Hiro from Tokyo. Okay. Hey, Actually, the in-fact exclusion technique was invented by Dr. Komeda. He's very famous Japanese surgeon. And in my university, we wrote a paper more than 10 years ago with a in-fact exclusion technique with using a double patch, maybe anotothoracic surgery or something like that. And because we have to eliminate the residual shunt in case of the in-fact exclusion technique. And just as Dr. Ninami said, right now in Japan, I think there is a two group. One group is in-fact exclusion, whether using a single or a double patch. Another group is just from right side incision, right ventricular incision. In that kind of cases, use a double patch from the surgeon put the patch through the VSD into the left ventricle through right ventricle, and put another patch from the right ventricular side and make it sandwiches. The advantage of this technique is you can keep the volume of the left ventricle as much as possible. That's the reason. And I think Dr. Asai he loves Dr. Asai. He loves this technique, but there is still debate going on in Japan whether which technique is better than not. Thank you. โอเคสรุปบุรวัฒน์เอาเลยครับทำอะไรไป อีกเลขคำถามนะครับพอดีวันนี้มีเรื่องโครีด้วยนะครับจะทำบายพาสไหมครับเขาเปิดเส้นได้ค่อนข้างโอเคที่มีโฟลว์ประมาณ2นะครับก็ขอถามนะครับว่าเราในขณะที่เราผ่าตัดเนี่ยเราจะแอดกราฟไปไหมหรือว่าถ้าจะแอดเนี่ยจะแอดเป็นลิมานะครับดูจะเป็นเวนกราฟนะครับก็คิดว่าน่าจะ controversy พอสมควรนะครับคุณนี้ทำ PCI อยู่ไปแล้วใช่ไหม PCI ครับดัก reducing stent ครับ ครับ ก็หลังจากเปิดก็คนไข้ก็ stable นะครับตอนที่มาก็คือถ้าไม่นับเรื่อง VSD ก็น่าจะแต่ว่าที่ปัญหาคือตอนฉีดสีเนี่ยโฟลว์มันได้แค่ทีมี่โฟลว์มัน2มันไม่3ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น controversy area ที่อาจจะตอบไม่ตรงกันคนไข้ได้รับPCI ครับของ LAD lesion มาก่อนเนี่ยตอนที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาลข้างนอกนะครับพอเกิดเหตุปุ๊บก็คือใส่ PCI เลยซึ่งตอนมาผ่าเนี่ยประมาณ A3 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วผมเฉลยเลยนะครับเฉลยแล้วกันครับ ก็ตอนนั้นก็คือที่ทำไปนะครับก็คือเป็น cross VSD นะครับผมใช้เป็น infra occlusion เป็น double patch นะครับก็คือตามรูปก็คือใช้ patch อันแรกปิด VSD นะครับเป็นเย็บinterrupt นะครับคือเนื้อ VSD เนี่ยมันค่อนข้างเละเหมือนกันแต่ว่ากลายเป็น2รูเข้าไป interrupt เนี่ยมี fenestrate เป็น2รูนะครับรูนึงประมาณสัก8มิลอีกรูนึงสัก6มิลนะครับแล้วก็เนื้อค่อนข้างรอบๆตรงนั้นเละแต่ว่าตรงที่เย็บตรงที่แพทช์แรกเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่นะตอนผูกก็โฮเทนชั่นได้แต่ว่าก็ไม่สบายใจก็เลยหลังๆคือผมทำเป็น double patch ก็คือใส่อันนึงเป็นเหมือน infra occlusion ไปนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมก็ฟิลด้วยกลูนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมจะใส่ bypass ไปเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นทีมี่โฟลว์มันไม่ค่อยดีก็เลยแอดไว้ในกรณีที่เกิดมีปัญหาก็เป็นเวนกราฟไปที่ LAD ทำไมเลือกใช้เวนกราฟล่ะคือจริงๆก็ก้ำกึ่งเพราะว่ามันก็เปเปอร์ระหว่างว่าถ้ามันมี competitive flow เยอะๆถ้า LED มันแพทเทนเพราะก็ใส่สเตนมาแล้วเนี่ยก็กลัวว่าลิมาในอนาคตอาจจะไม่อยู่แล้วก็อันที่1นะครับแต่ว่าก็อันที่2ก็คือณตอนนั้นคนไข้ก็เริ่มไม่ค่อย stable แล้วผมก็อยากจะช็อต operation แต่ว่าจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ serious นะครับมันสาเหตุน่าจะมาจากอันแรกมากกว่าว่ากลัวเรื่อง competitive flow กับ dependency ของ Lima LED แต่ว่าเปเปอร์มันก็ controversy พอสมควรก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆควรจะทำยังไงเหมือนกันเป็นอาจารย์ชลิตอาจารย์จะทำยังไงครับอาจารย์ชลิตครับผมเย็บเปิด single patch นะ
interrupt จากขวา on the plate มาซ้าย แต่ว่าผมเว้นไอ้ patch เนี่ยโตกว่ารูประมาณอย่างน้อยก็1-2 เซนบางเอเรียดูว่าเซปตัมสีมันดีหรือเปล่า แล้วผมก็จะเย็บรอบ2ก็คือrunning ขอบของ patch อันนั้นกับseptal wall แล้วก็ดึงขึ้นมาที่ anterior wall ที่ incision ที่ left ventricle แล้ว bypass ทำไหมครับ อะไรนะ bypass นะผมว่ามันอยู่ที่ว่าเวลานะถ้าเวลาเราทำไปVSD มาไม่เสียเวลามากแล้วก็คนไข้ก็function ก็ดีนะผมอาจจะ add bypass ไปถ้าทำก็คงเป็น vein graft นะครับนะมันมีอันหนึ่งนะ คือผมเคยผ่า emergency นะแต่ไม่ได้เป็นVSD นะจะบอกพวกอย่าง resident เนี่ยว่าบางทีเนี่ยคนไข้ใน acute MI และคนไข้หนุ่มนะมาด้วย STEMI แล้วเราต้องการทำgraft to LAD นะผมจะเอา patient on ปั๊มแล้วผมเลาะ IMA left IMA นะซึ่งมันจะเกินไปประมาณ 10-15 นาทีผมว่าจะได้ graft ดีกว่า vein graft ในคนไข้อายุน้อยนะมีอะไรของบุรพัฒน์หมดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเล่าเคสต่อจนจบนะครับใกล้แล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับก็ตอนนั้นออฟไลดิ้งนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมี PSD 2 อันครับแล้วก็ตอนนั้นผ่าไปทำไทม์ตามนั้นนะครับแล้วก็ออฟปั๊มค่อนข้างโอเคนะครับก็ออนบอลลูนต่อแล้วก็ยาไม่ได้เยอะนะครับก็เอ็กซ์เบดได้แล้วก็ออฟเอพีได้ออฟยาได้ประมาณเดย์3อันนี้เป็น Echo Post Op นะครับก็ EF ก็ยัง preserve อยู่นะครับไม่มี residual VSD นะครับแล้วก็ผมเพิ่งรีพีท Echo ไปอีกทีตอนสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับก็โอเคครับอาจารย์สุชาติมีอะไรเสริมไหมครับ ก็ไม่มีครับผมคิดว่าเรื่องของ posting function VSD เนี่ยก็เป็น communication อันหนึ่งครับทีนี้เราก็เจอกันหน่อยไปนะครับค่อนข้างแรงแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับ timing ของ operation แล้วก็เทคนิคการทำผ่าตัดนะครับจะเป็น single pass หรือว่า double pass ก็ตามส่วน graft query ในรายนี้เนี่ยก็ controversial ครับเหมือนอย่างที่ว่าเรามีที่จะพูด graft on หรือเปล่านะครับก็คงเป็นทางตรงนั้นการใช้เวกราฟผมก็ agree ด้วยนะครับว่าถ้าต้องต่อก็จะได้ลดปัญหาเรื่อง competitive draw ครับโอเคครับก็ขอบคุณอาจารย์บุรพัฒน์นะครับขออนุญาต introduce speaker คนถัดไปนะครับ the next speaker is Dr. Virachai from Chiang Mai University. He used to be a chief of cardiothoracic surgery at Chiang Mai University. I think everyone knows him really well, and now he's the chair of the ATCSA, which moved from this year to next year. So he's going to be talking about the conduit used in coronary artery bypass graft. Is Dr. Virachai ready? โอเคเข้าแล้วอาจารย์พูดได้เลยครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ15 นาทีครับพี่ จะเฉลี่ยให้40 นาทีผมให้50 Good afternoon. My task is to talk about the graft conduit for coronary artery bypass. And just like Ajahn Chalit has mentioned, the most common used graft are internothoracic, radial artery, and saphenous vein graft, and also the right gastroepiploic artery. If you look at the patency rate, you know that the mammary artery is probably the best, followed by the radial artery, and gastroepiploic artery is somewhere in between. Saphenous vein is probably the worst.
But look at the bottom one. There's a new striking finding from the no-touch saphenous vein technique. But over 16 years, we have about 83% patency. That is a really striking finding. So look at that different type of conduit. Before you use them, you have to know what kind of conduits you are dealing with. What is the adverse effect when you harvest it? How difficult to handle it? And the internal thoracic artery is known to have a very thin media and has a very good elastic lamina. Besides that, it does produce nitric oxide. That may be one of the reasons that the mammary artery has probably the best patency rate. And this is just to repeat, Dr. Chanit has told us, the patency rate of the saphenous vein, the intrathoracic artery and saphenous vein graft at 10 years, there is a significant difference between those two grafts. So mammary artery is supposed to be used for the LAD. And what about second graft? The right mammary radial artery or gastroepiploic artery, or use the saphenous vein graft, which is better. But the mammary artery, when you look at the patency rate, most of them are just talking about the LAD target. But mammary artery is also similar to many other grafts. It depends on the graft, the target coronary artery as well. From the Cleveland Clinic data, the mammary artery to LAD has the best patency. But when it goes to the right, it has the worst patency rate. But it's still much better than the other graft. Once the one mammary artery is good, double mammary artery is also good. This has been confirmed from Cleveland Clinic and many other studies in the past 10-15 years. But those are not randomized studies. The only randomized study was from the ART trial by David Taggart. They have about 3,000 patients, which divided in half to single mammary and the bilateral mammaries. One particular specific thing about this group of patients is we have very high guideline-based medical therapy. And if you look at the 10-year result, at 5 years, you don't see that much different at all. Even at 10 years, if you look at just the intention to treat group, they are not much different. But the death, stroke, and MI at 10 years, if you look at the intention to, even the intention to treat, the curves start to diverge. But if you look at the as treated group, the mortality rate has dropped 19% with bilateral mammary arteries and dropped about 20% for if you have the combined endpoint. Why does it have a difference between the mammary bilateral and single mammary artery at 10 years? Because probably one thing is probably better medical treatment. And also, radial artery has been included in the bypass graft with 22% in the single mammary artery group. That might have impact on the results. And there's a crossover, 14% crossover. One of the most important things, I think, is probably surgeon's experience and case volume as well. If you look at the case volume, if the patient with only a high volume center, there is at 10 years, there is a significant difference between the single mammary artery and bilateral mammary. Bilateral mammary has a significant lower mortality than the bilateral mammary, single mammary artery. One concern about the bilateral mammary artery is the mediastinite sternal wound dehiscence. But this applies to only when you use the pedicle graft, not the skeletonized graft. So when you use skeletonized graft or non-skeletonized graft, which one is better? Definitely, it's very easy to say that the skeletonized technique has a bigger size of mammary artery, longer target, and less devascularize the sternum. That is probably the things. When you use bilateral mammary artery or multi-arterial graft,
which configuration is better, in situ or use the composite like a Y graft. And there are many different studies, mostly from Europe, did not show any difference between those two configurations at all. At 3 years, this is from El Khoury's group. At 3 years, there's no significant difference in patency rate between bilateral mammary artery in two different configurations. But at 7 years, Y graft seems to have a lower rate of MACE. And this is another one from Calafiore groups. At 20 years, there's no difference at all between the Y graft and the in situ graft. So what about the graft? The one major concern is right now is the native lesion of the native vessels. When you graft with moderate lesion, what happens? If you just look at just the mammary artery alone, mammary artery is more forgiving for grafting to the moderate stenosis. If you look at this from Cleveland Clinic, if you look at the coronary stenosis, even at 50% or 40%, the LAD, the limit to LAD patency rate is still stay in the 90%, but it's much lower if they are reach 190 or 100% stenosis. So if even with the low stenosis degree in the native vessels, the LAD still, I think, graft LAD to that native artery still still have a reasonable result. What about renal failure? Renal failure, definitely saphenous mammary artery is better than saphenous vein regarding to the risk of death. But the one problem is when you use the mammary artery on the ipsilateral side where they have an AV fistula. This is from Guardiano. Guardiano from right now is in Columbia, New York. He did the study and he found out that if you use the ipsilateral mammary artery, once you run the dialysis machine, there's a significant decrease in the diastolic velocity or systolic and diastolic velocity of the mammary artery. And there is also change in the hypokinesis of the left ventricular on the echocardiogram. And 3 cases has clinical age. And that kind of raised concern from our point. But the Japanese group over 16 years did not show any difference between the survival rate of MACE between the ipsilateral or contralateral IMA at all. So that's the thing that we have to think about when we are dealing with patients with renal failure. So when caution about using the intrathoracic artery is we have to be careful when you use diabetic patient, obese patient, extremely old, atherosclerotic, or when you have trauma to the chest or you have heavy dose radiation to the chest, you probably need to be careful. You have to make a good decision at that time. So in summary, for bilateral mammary artery, you probably prefer bilateral skeletonization. Configuration is probably up to your choice. And Y configuration has a greater number of distal anastomosis and reduced requirement for subsequent revascularization because it doesn't cross the sternum. So when you reopen, it does not have a challenge of reopening the sternum. And the bilateral mammary artery improve even in diabetic patients. And literature to LAD, even in a moderate coronary lesion, it's still acceptable. What about radial artery? You can see that the radial artery has much thicker media, much thicker muscular layer. That also probably the cause of the spasm. The radial artery has, in the early follow-up, the radial artery and vein graft did not have a very significant difference. But if you follow longer, at about 8 or 10 years, from this radial artery database from International Alliance, using about 6 trials to get it, they found out that using the radial artery compared to saphenous vein,
it has a lower adverse cardiac event even at 5 years of follow-up, and it would be even better after a longer-term follow-up. Radial artery patency also depends on the target coronary artery, just like the mammary artery. If you put it to the LAD, you have a much better patency rate than the right coronary arteries. And also, one important thing that everyone is caution about this using radial artery. This also applies to any arterial graft, that the degree of the stenosis of the target vessel will dictate the patency rate of the arterial graft. What happens if you use the radial, harvest the radial arteries from one side? What happened to the ulnar artery? What happened to that arm? There's no different at all. This is from after 20 years. This is from Australia, who has a very vast experience using radial artery. There's no different in total for arm blood flow, and there is no increased arterial malformation in the ulnar artery as well. So to use the radial artery is completely safe. So radial artery is probably the best second intrathoracic arteries, and good size, easy to do the anastomosis, easy to harvest, and you probably need to do the spasm prophylaxis as well. And just a brief talk on the gastroepiploic artery. This is popularized by Dr. Kim from the United States and Suma from Japan. And in the early experience, Suma's technique has been used, the skeletonized technique. And here, with the early experience, the 10-year survival rate is a little bit low. But Suzuki has taken, used the skeletonized technique, and they have found out that at 8 years, the patency rate is excellent at 90%. So what about if you use the arterial graft? How many grafts is enough? How many arterial grafts? Is 2 is better than 1? What about 3? 3 grafts does not really seems to be any much better than bilateral mammary and saphenous vein compared to bilateral mammary to the radial artery. At 15 years, there is not much different. But on the other study, it looks like that if you use the 3 arterial grafts to the triple vessel disease, there's a difference between double vessel disease and triple vessel disease. If triple vessel disease, it works better. It has a better survival rate if you use 3 arterial grafts in a triple vessel disease. But in the double vessel disease, if you use 3 arterial grafts, it does not make any difference in the survival at all. Saphenous vein graft is one of the, in everyone's opinion, is probably the worst graft at all, but we still have to stay with it. We still have to use it. What happened? I think when you take the saphenous vein graft, it happens at the beginning. Once the surgeon starts touching the vein, the second you damage the vessel, you damage the vasa vasorum. When you distend the vein, you damage the intima. When you do bypass graft, you put the venous intima to withstand the high arterial pressure. That is not physiology. That's why the vein has to remodel and cause the intimal hyperplasia and cause vein graft failure. If you try to absorb the stress or tension in the wall by putting external stent, from the study, it has shown that it has direct the smooth muscle migration from outside into the intima away from that area. So it makes the intima less hypoplasia. That is the experimental finding. This is what happened. If you put the perivenous reinforce with vein with the mechanical prosthesis, it decreased the acute dilatation, it decreased the elevation of the circumferential wall stress, and also it decreased blocked the proliferative response induced by high wall stress. That's why you come out with this kind of intima, thin intima instead of very thick intima. You don't have the reinforcement. So this is what Dr. David Taggart has
presented at 5 years, we have a pretty good patency of the saphenous vein compared to the conventional techniques. But there's still also some technical concern on the using the west external stent graft, which gradually has been resolved. And at about 5 years, there is a significant difference between graft failure in the conventional and the no-touch vest techniques. And also the intimal hypoplasia thickness also are significantly lower with the reinforced saphenous vein graft. So if you do not use artificial reinforcement, if you don't use the artificial reinforcement, if you use the native reinforcement do not touch the adventitia, leave the adventitia alone to be the reinforcement of the saphenous vein, does that help? This has been done for almost 20 years by the Brazil group. And found this is the one that has really not been duplicated by any center. That is, at 16 years, they claim that the no-touch saphenous vein graft has about over 80% patency rate as compared to the conventional techniques, which running around 50 to 60% patency rate. So, but there is another paper from Sweden. Sweden also had looked at the long-term, almost 15, more than 10 years result of the no-touch saphenous vein graft. And they found out that the graft failure rate is probably less with the no-touch technique, but it is not as striking as the Brazil group. If you look at the angiogram after the coronary artery bypass, there is a gap between the no-touch technique and conventional technique. However, there is no difference in the survival rate or reintervention rate after coronary artery bypass. This is after 10 years. Maybe after 10 years, it might show some difference, or we probably have to look at the long-term follow-up. What about randomized study? Is there any randomized study? There is one randomized study we call superior SVT, comparing between no-touch saphenous vein graft and conventional. It found out that even though the no-touch technique seems to have less occlusion, even 5.5% compared to 10%, but the p-value is not significant, which they have to wait for a longer term follow-up. But the obvious thing is vein harvest site infection is much worse with the no-touch technique. So if when we have looked at all types of conduit that has been commonly used. So when we want to select the conduit, I think the factor involved is the surgeon's factor. Are you good enough to take the conduit without hurting the conduit itself, the skills? And also the patient's factor like diabetes, obesity, older patient, target arteries, and condition of the patient like emergency versus elective surgery. I think all these things has to be taken into account. There is no fixed recipe for the arterial conduit. It's up to the surgeon. You can choose any configuration you want. If you can do a good job, I think the thing is probably when you harvest a good conduit and you put into a proper target, you probably get a good result. This is I copied this from Guardiano's group. He looked at the way to use the second or second graft conduit. If the patient doesn't have a risk factor for mediastinitis in the lateral wall, use the ITA. If the inferior wall is more than 90%, use RA or TEA. If it's less than 90%, you probably have to settle for saphenous vein graft. But if you have the major risk for post mediastinitis, so second memory artery probably is not a very good choice. You probably have to go for radial artery
The same thing inferior wall, the same thing if the more than 90% you go for arterial. If it is less than 90, like 70, 80%, you're probably better off to go with the saphenous vein graft. I think that's all I have to say. I take 22 minutes. Thank you. Thank you. Dr. Suchad, you have any comment or you want to ask our presenters to give an